Kiidhila ya kundukidha omuntu iihumbata. Omukiintu ngono nee iihumbata mwene gwe nee ita kala unene ta pumbwa okuzala omakaku ngo gena omiya tadhi mangwamangwa unene dha dhitikwa oshimati sha pama, oshoka owafa ngaa taku tiwa oto thitikinine mukweni. Otashi vulika a ka kale eli ngaa muuwehame ethimbo ele unene omolwa ngweye. Noshikwawo okweendagula, uuna mukweni eli metegelelo ndele oto lyatakana ngaa, oto endagula ngaa iho gundjile. Otashi vulika ngaa a ka kale unene ta mono iihuna pethimbo ngaa ndo eli pethimbo lyokupulumutha, oshoka otashi vulika nasho oshitheta she shi ka pule olule, ihe otashi etwa molwa ngoye ngu ho endagula unene. Opu na wo niinima haku tiwa omuntu ota si oshaatu, tashi vulika omukadhona ye mwene oye mwene ti ilyatelele nenge tashi vulika wo tashi etwa kungoye namulumentu to ka etela mukweni. Aawambo oye na ngaa iinima yawo oyindji, iidhila yawo oyindji. Itandi ti nee oya kundukidha aantu ayehe, ihe omuntu iihumbata. Ito vulu wa wuye puye mpo ndele to kala wa thikama othika ye okwa kuutumba ndele owe mu thikamena. Aaye, osha fa ngaa kaashili nawa. Ya, noshikwawo ongula onene sho ta penduka ngele okwa za nande omegumbo ngaa mu na aantu oyendji, ota zi mo ngaa megumbo e ta shuna mondunda ye nee a ka lale nawa. Opo nee mbono yokulyatakana sho taye ke ya megumbo koongulasha itaye mu lyatelele. Ya, oho adha nee nokuli nomulumentu a hokana, shampa wa adha omulumentu a zala ombulukweya yaa na epaya. Okwa fa a li ha nongelwa ngeyi aantu taye mu konenene kutya ina zala ombulukweya yi na epaya, otashi vulika e na mukwawo gumwe e li metegelelo. Ihe oto adha ngaa aalumentu yopaife anuwa omoode, aantu otaya endele pamwe nethimbo, ndele okwa zala ombulukweya yaa na epaya, omuntu owa nyengwa nee ngele pamwe naye oku na ngaa omuntu i ihumbata nenge pamwe omuntu ngaa ta holola epaya olya talika ko kutya etumba lyomulumentu. Ya, sho nee ngele owa tokola ondjeva yagumwe nena ito zala epaya. Ya, onkene nee opwa fa ngaa pu na omakunkililo taga pewa aalumentu kAawambo kutya mukweni ngele okwa ihumbata, angala okukala unene to lyatakana ngaa, oshoka otashi vulika nasho oshitheta she shi ka pule olule, ihe otashi etwa molwa ngoye ngu ho endagula unene. Opu na wo niinima haku tiwa omuntu ota si oshaatu. Ya. Shono ohashi etwa nee tashi vulika omukadhona ye mwene oye mwene ti ilyatelele nenge tashi vulika wo tashi etwa kungoye namulumentu to ka etela mukweni a kale eli nga. Oto adha ngaa taku popiwa taku tiwa omulumentu ngele okuna uutati we e wu manga ndele okuna omukulukadhi gwe iihumbata eli ngaa pethimbo ndo lyoku adha okupulumutha okwa fa ngaa ha lombwelwa nokuli kutya ngele otashi vulika nuutati newu mangulule oshoka otashi vulika wu kale wa manga omukulukadhi gwe. Shono tashi gandja ashike etegameno ewanawa kutya opo mukweni a manguluke mbala, kaa kale ngaa unene a mangwa.